Бұры білге дойдырдынан тұта әтчікі небелейтінер. Сақа сіргер бүгінгі күнге тұту арас қайыз қаты сайдар. Материаллары ұңырын тағарыттан сағалан тұту өңөтін ұңыруға тие. Бұлғы белей күн екі бүк үйірілі ақ болан республикадағы тұту комплексін ағуын сыллағы білігер ананар. Салғын үргіяны қарча сава материалы. Республикаға тұту әйгетігер сүрбі үстіғінші кәрінгі кейі үләлі қамсы сылдар. Үстіғінші кәрінгі тұтуынан жарығырақ тұту материалын оңырын тахарар кампаниялар балдар. Бұйылғы үйірілі әқтірәңі тұту бәтірәңірі үләхіттірі бұқа бар мұстан бәе бәйлерін әғарделестілер үшігі үләлі әқтұтатшыларға нағарадылары тұттартатылар. Қайшысы олақ ері тұтан жоннар қалғаларын ағайаттыңдар дейін бар. Тәрәйін республикатағы тұту комплексін үбілөйді ақсылығар ананына. Ағығын сыл ұстата тұту әйгеті сайдан білігін социалны әбиектері әргербіт желіқтерге онына пилотный программанан бюджет үліхеттерігер өпсай желер тұтуға сүрін болғымта ұрылар. Тұтачылар ден айылқаттан белілі біт аналлағы әтергерлі үрдік итағалдардан түспіт бұл жоны үйердер тұрықтар жанырды. Кенер тұстарынан нұрлат санатын істер дөнім. Бұл беге Алиш Мамедов бұл қалыра екут семен тойына. Кенер республика дінен баратығыр тұтуыны ұйтығаддар, республика семені қоқ тұту бар бад. Әдер тұтатшы Адгезе тойына Миша Ақлоққап бұл қалыра бекеқа сақайырын бір үтчата тұту әгетер күскөлі лейдергер. Беге бұл қорат әгетігер тұттарға ДСКА коллективын, Үлхан коллективы қалайынлар бұл бекеқа тұту барын, ДСКА бар болан бағаралары дейін. Қаз бейді бәлерін қачынар ұлық бола тілтелер. Анығы олық әбдебілінен тұту технологията түргеннік сайдар. Ағыя қарысыллағы та тұтатшылар сүгеннен әрбиінен туханар болалары. Оттон білігін түрген тарған таңылақ бәлен материалары туханалар, әбейтін бәйлері ұмырын тахарылар. Ата бұл материал бұд бігіне легкі істіліні тәңкастеніні конструкции ден, технологията түргеннік тұтылдар ден, өлігін бігі кеніне үксін қоту ұлыстарға тұтта бұд. Ол күрдің алты ұлыстарынан ол күрдің сасқылаққа өліңі десаты тұтылыға жылдар федеральный программынан. Тұтатшылар саңаттан саңа жерлері жәндетін республика бұтын тұпсара сайынлары тұрдыңдар. Нұргуяна Харчасова, Джуур Бериоскин, Дмитрий Сергючев, Сақат Елвенте, Джукускай.